wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fan bosken en heksen. Wat wie dat juster in skrik, hè? Foar Sipke en Bear Boeloe. It wie dochs al hiel spannend foar har om yn 'e bosk om te rinnen op syk nei de heks, mar dat har doe ek noch. Ah, skytbroeken! Ah! In yslike fûgel mei in rotkang oer de holle fleach. Eangsthassen! Oh, oh, Sipke, help! Ben der genôch op 'e wrâld. Sjoch út, Bear Boeloe, in aaklich beest. Mar foar útsjen is it dan al te let, want troch alle konsternaasje Oh, oh, oh. lizze se efkes letter beide op 'e grûn. Nou ja, eh, Is dat wol, ja. Oh, Bange skiters! Ropt de fûgel noch. En dan is er fuort. No, oh, dy, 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 dy fûgel, hè, dy, dy hat ús oan it skrikken makke, Sipke. Ja wis, Bear Boeloe. En dêrom. Ja. Se komme oerein. No, no, no ris goed om ús hinne sjen. Ja. Oh. Wêr kamen se ek alwer wei? Krekt. Uh, en wêr soenen we hinne moatte? Seit Sipke no sacht. Ja, ja, dêr seist wat, ja. En wêr komme we wei? Oh jee. It sjocht der nei út dat se ferdwaald binne. No, dat hast derfan. Do ek altyd mei dyn goeie ideeën? Huh, lit omke Willem sels mar nei dy heks sykje. Seit Sipke no lilk. No, no witte we net mear wêr't we binne of wêr't we hinne moatte. En dat wylst de beammen dochs altyd sa, no ja, sa. Ja, ja, Sipke, sis mar neat. Ik wit it wol. Freeslik is it ommers. Stammeret Bear Boeloe der efteroan. We, we binne it paad bjuster. Hé? Ynienen? No, wat bart der no? Hear, Sipke. Wat, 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 wat hinget hjir in, no ja, in frjemde, no, de dinges. Ja, ja, Bear Boeloe, ik, ik sjoch en fiel it ek. En hop, dêr stiet samar in grut boerd. Hé? No. Sipke, kinst do dat lêze? Freget Bear Boeloe. Ja, no ja, ik leau it wol. Mar, mar wêr komt dat idee? No, wat stiet der dan? Dêr stiet fan Wikje de Wikka beroepsheks tusken tsien en 12 Oh. sprekoeren. Oh, Wikje de Wikka, de, dêr hast it al. Seit Bear Boeloe senuweftich. En ja, dêr, op in iepen plak yn 'e bosk, stiet in húske. Doarsto derhinne, Sipke? No ja, eh. De bisten slûpe no tichterby. En se ferskûlje har achter wat strûkjes. Oh. Sst. Stil ris. Sa, poes. Ik, ik leau dat ik wat hear. Sa, poes, sa, ja. No hoege we allinne noch mar efkes te wachtsjen. Hearre se in stim. Oh, tinksto wat ik tink, Bear Boeloe? Flústeret Sipke. Ik, ik tink it wol, Sipke. En wat tinksto? Moat mar wer sjen. Oh. Ja. Ja. Lekker sliepe.